Umbrun scavenge tagasi, tule siis ma ei tea. Kes keskel on? Mina. Ah? Meie. Aga teete keskel, jah? Kes teisel pool trepi on? Ei. Kes trepi otsa juures on? Ei. Mina tarvun, et üleme meie. Trepi otsa juures ei tea. Meil on seal 1, 2, 3, 4, 5 trepi otsa meil seal üleval. Keegi loomas siin kuskil. Kes on loomab? Kooma kõra. Mis teil aega? 37 ei usut samal sõnel. 47 on me. Palju sa tahad saada? Kus see Fruity Life siin on? Siin kus mina. Jah, mina loodan. Ah, sa loodid juba saa. Teid ede elaks ära, jah. Väga jah. Sõbanula! Ahaa! Mina ütlesin, et ma olen avatud. Sõbanula, bljad. Serveid on nii sitar lihtsalt pigem selles, et ei suuda jooksutada killad. Nõuab äkki liiga palju ressurssi serveri jaoks. On normaalne pirata läks taskulamp olema. Sellega läsi siis türa kurad. Aha, jah. Peep, silenceiga läsigi. Jah. Silenceiga läsigi. Läsi käe ja jala ära. Jah, siis oli killa järelikult. Jõuad kamp. Mina tulen tagasi, tõn oma kotti ära. Praegu läheb. Mis klaasi peal käis? Mina käisin kõrra. Ma vaatan kiiba ette kõrra. Igaks juhu. Kõrra ta lasi läbi kattere eest, noh, ma kuskil. Kõrra ma ei näin mitte midagi, sain lihtsalt täiega tämmina. Jah, vähemalt uks on kinni, ütleme nii. Ja ükskord ei ka uks kinni, ja nüüd seis juba. Kes liigub minu pool? Ah?
Ma olen, katan su selja tagus. Ma ei taha paigal seista, noh. Kipun surma saama. Lihaksi 101 järgi, noh. Kes seal ollis siis külistas? Seal on... ...kus ära juba. Ei tea. Keegi lõi akna kuski katki. Aja. Appi! Mis te? Ja ma ei saa kus... Alm minu Kas see Germanist teie juures ei olnud või? Mulle tundub... Keegi laseb kedagi. No juues või? Nüüd ka, jah. Ei. Mina ei liikunud. Hingeld on või? Võibolla asi. Ah. Minu krana. Ta ei ole ju mis angel. Angeles. Angeles on nii kirjas või. Mõni mees pead kurat lugema appama. Oster, mind üritasi lasta. Kus kohas? Kas ta oli teisel või esal? Telgist lasi. Kas ta sai telgist lasta või kust? Ma ei tea, ma vaatasin seda kiba poole. Mulle tundus, et teiselt korraselt ei kuulud. Ei, ta minu poole tuli kuul. Ma sisse küll ei saan. Sai küll minu pildis, sa said kuuli, noh. On minu mängu sõida. No mina pole kuuli saanud, jah, sinna. Ja ma kuulsin ka. Ja. Kes see sai, ei tea. Ah, keskel on kaks tükki kiiba ees. Aga need on skäbidis. Ei saa. Kus ta on? Keskel. Jookseb all ju. Jookseb peale. Ei jookse ju. Peale keskelt tuleb ju. See oli puha säkker. Ta olisid kõik kuulid ainult näkku. Mujal ta ei lasta. Ta olisid ma mingi 7 kuuli näkku. Jaa, häkker, jah. Peaaegu sain näkku talle. Täiega lasin teda, no. Hey, man. Let's unite. Hey, down for a party? Wanna work together? Hey, down for a party? Jookse. Let's extract the cooperate. Wanna work together? Võitis selle killa rõva. Võta püstol kätte või nuga ja jookse. Oh my god. I have to rebind all my stupid voice. Ma mõtlesin, keegi vaatab meil seda keskel. Trepist üles tuleb. I don't have stop to scream at you. Peklaidi juures tän trepist alla, ja. Jaa. Yeah, the stash is insane. It's sequestered stash, man. You know it's insane. Kolm hitti sain talle. Ma ei saa aru, ma ei saa aru. Tamaga teed 90. Do character models get chosen randomly? No, there's only like two character models, so... You're either Bear or Yusek.